Bañalor fua bañal, cákijja hoó de íte, buijjó niya? Ítar baf ó bañal, ma ó bañal, bekkún bañal. Toi ítar dil bañalor fua, Mog bagire support goré de bekkún manúic asé, óre fua giya ma Dubai no óre táke de. Buijjó niya? Dubai ma táke de, saidde saidde mucánnan, buijjó né? Te bóle Mog bagire sab, Mog bagire tará support goré de. Hotá buzí faijjó niya? Ze fate dui tarik, toó kom no. Hotá buzí faijjó niya? Ite ki ói, in ze kuñror les ba, há, in kuñror zolomol. Te suar dóilla beha táibo, hotá buzí faijjó niya? Te in baire óla bola goré dua, ítara hoódde añáttu duniya no lage, akér no lage, añáttu lage de duniya. Buijjó né? Tiañ di faille, tiañ diya hoilé, ma óite, bóin óite, saf gorí bisi lage, cákijja tará hoóde, cákir nam diye de musolman nam in, buijjó né? Endilla musolman nam in agor zomanar mazé accíl de, Allar nobir zomanar mazé accíl, haiwan, ki hoóde, ferwanor nam goré de in. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kessú házir nazir loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 18 tarík fán lagen. Monot nái, guccá loiyóre. Te beggúne aijjar video yíanoré beci cúndor gorí fúniba, ar fúniyóre amol goríba. Zodi añár hotáttu zodi golot tákile, onára sórasóri ze bái endilla añár lombor asé, lombor ín loi tuáñra kol mari añár loi hotá hoiba. Damicai hotá hoóde ín no hoiba. Eçé yiántu foila cúrur mazé 1 minit 13 sekend ziín niki hotá fúinno, ín hon biyadob, hon anaçi, yián hoi no fari. Añí taráre aijjar hotá yián taráttu fusár loiyum de. Oke. Zibá niki Kombuz Tera Solim asé, ítar beçi loiyóre tuáñra lafot asó niki? Foila cúrur sual. Naki zibá niki Nasima asé, íbare tuáñrare dibo hoiyé niki? Eé? Kiyólla añáre attack gorí aiccó de? Añí belomi, añí thiañlla bóli maa boin besi felaiyum, kiyólla hoiyé de? Eé? Ei, íte, e morot fuaye hókolla bóli, óine, nizor maa bafore zobo gorí fare de íba. Hon sabuçar óiye de tora, ARSA sabuçar hon tukol óiye de tora, e damic ókkol. Tura añáre sinor né tura? Tura añáre sinor né? Siniyóre hotá hoiyé de né? Añí turar baf. Kiyólla hoiyé de? Tura ki sinó de? Ki sañçor aga goijja sinó de tura? Eé? Ei, hotá endilla gorí attack goitté mone hoilé endilla gorí goríbi. Tura ze duní zone goijjós. En beçiye zodi, turar maye zodi, moris háiyore zodi biyaiyé de zodi óile, Allah ezzonor bade honikiyóre no dhorai. Hókolla bóli, e tonzim ibálla bóli, zan kurbani dibolla, ARSA tonzim ibálla bóli, zan kurbani dibolla, 100 mazé 100% toiyari así añí. En beçiye zodi fuain fúçaile, óine, siriyóre, arekbar attack gorí aiccó. WhatsApp group ma WhatsApp sibi dóri házana diya no foredde télane? Eé? WhatsApp ma ene beçer, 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 beçer maincóre attack goródde. Kiyólla attack goródde? Ei, doiyosor fuain ókkol. Kiyólla attack goródde? Ar añár fotó loiyóre ziíne niki kélor. Turattu zodi, turar maye zodi, turare zodi zal moris háiba óile, óine, open attack goríba. Fotó loiyóre kiyólla en goródde? Añí turar fotóre mui tarte sit gorí no zani, Allaye añáre no gorábo. Fotó loiyóre endilla. Uitare goijjum, ze niki doiya sai goríbo, ítare, ítarar galor mazé, ítarar gúa di diyóre, endilla goijjum. Hotá buzí faijjó né? Kiyólla en goródde? Eé? Tuáñrar maye tuáñrare zal moris kái no biya? Eé? Begairotor fuain ókkol. Sólimmar beçiye hoódde hotá né? Tuáñra ARSAr supporter kólaiyóre no né hotá yián hoiyó de. Añáre attack goijjó de. Eé? Hoddúror supporter de tuáñra? Hoçiya diyóre support goródde? Eé? Mairor dhore support goródde né? Fiçór sam basaibálla? Eé? E uçáin. Tuáñrattú ki óiye de? WhatsApp group ot kiyólla bakkar ó de tuáñra? Hom GM, hom GM group óiye de tuáñrar? Eé? Group inore zormo di de. Aññí group ot nái de. Group inor mazé aññí nái de. Kiyólla en goródde? En beçiye zodi fuain fúçaiye de zodi óile, open ze gorí faribá, íte goríba de. Ar noóile ar gualottú muk no dahái, fun daháiyore, íine honódin attack goríyore kessú gorí no faribá. Beçiye zodi fuain fúçaiye de zodi óile. Aññí tuáñrar loiyóre, índilla doiyos ókkol loiyóre, munafek ókkol loiyóre kélaibálla 100 foijjonto toiyar así. Tuáñra añáre ki gorí faribá de, aññí tuáñrare ki gorí faijjum de. Yíanor mazé aññí 100% razi. Tuáñra haré laródde? Eé? Ei, tuáñrar índilla elóm iín añár señçe uddá forer. Ki hoiyé de? Hon elómdar kólodde? Eé? Hon elómdar kólodde? Elóm to matár uore uçáin. Elómdar kólodde, cíkkoto kólodde? Eé? Naingari bas kólodde né? Édin añárar muúntu no kúalais. Édin añár muúntu zodi kúal ódde zodi óile nizor kúalor mazé nizor duk lekíbi de. Hóbordar, en morotfua maye no fura. Yián tuáñrare first warning didde. Sudani doiyos ókkol. Haré gali gulac goródde WhatsApp group or mazé? Eé? Ei, tuáñra maa besi faro de. Añára maa besi no fari, añárar maa dóri galali goillé dua, honokiyé ítar holizar dók kúliyóre hái felaiyum. Zettún hái no fari, ettún foijjonto tará loiyóre lorai gorát tákiyum diba aññí cáker. Hóbordar. Aññí acá gorí de next time attack goitté mone hoór, open goríba. Tuáñrar maye zodi, tuáñrare zodi sóiyorore biyaiye de zodi óile. Yar baade zaiyóre areggúa doiyos. Ei, 1 minit 55 sekend. Ekkán hotá hoiyé, yían zodi onoráttu zodi fúnto mone hoilé aññí fúnai faijjúm. Yían Sólimmar beçir hotá, Sólimmar zerfuaye, Sólimmar atáto zerfuaye, Sólimmaye ehón íbare ehón óut biya goijjé de no, ar zonor añçá goijjé de. Háiya de címa, Abu Diyop tará gan ga. Háiya de címa át golai de de, yá íte háiya de címa át golai de de. Kiyottoróttu zaiyóre. Íte kombús tera kúalaile, ARSA sofúça kúalaile, íte honó, ítare honó gom hoó de no. ARSA sofúça jan mal diyóre. Íbare hoó de ARSA sofúça, ARSAr ham goríya. Mane, zibá niki 1 minit 55 sekend video ma hotá hoiyé, fura Ruáingaré gail diyé. Ítare, ítar gail yían aññí tuáñrare no fúnaiyum, video yían ekkán ma céc gorí diyé tálla. Toóu aññí ekkánor mazottú ekkiní goríyore fúnait fari, óito fare. No fúnaileyó ítare dekíle siníba. Aññí ítare hotá hoiyúm, ei, tui fura Ruáinga koumoré ki goijjós de? Galali goijjós de. Tui ki? Tui hoódde toré kessú gorí no faribóu. Tui hon? Tui honnót tákodde? Ki goródde? Óine, hoçé tákodde? Tui location diyós konnó ni? Hoçé naiseça ókkolóre, ízara ókkolóre, TikTokor funduk ókkolóre, Giya goillé bóli toré kessú gorí faribó né ki? Bála maincóre, óine? Bála maincór muúntu zaiyóre tui endilla gorí óre hoiyór de endilla hoóiss. Toré zane raké né, tor dar raké né, tor galor façi raké né? Namorot, rufa namorot. Fura Ruáingaré kiyólla galali didde? E doiyos, rufa doiyos. Eé? Tui ki seçé de? Tui kiyólla galali didde? Tui ki? Fura Ruáingaré kiyólla galali didde? Natta fua, natta fua, natta fua. Fundur fua, fundu. E funda fua. Tui fura Ruáingaré kiyólla galali didde? Tui manúic sinós né? Fura Ruáinga koumoré kiyólla galali didde tui? Damicor fua damic. Ki poñaji kólodde tui? Eé? Nathó faindor nan uçá, saite saite. Izarar fua izara. Tui kiyólla na Ruáinga koumoré galali didde? Fura Ruáingaré. Fura Ruáingaye ki tor maaré loiye, náki tor bóinoré loiye, náki tor hotá uciré loiye? Kiyólla galali didde tui? Tui manúic sinós né tui? Eé? Tui hoçé tákos? Yían location añár video nizottú diyé asé. Toré ki gorí fari de? Yían sa. Natta fua, fua, natta fua. Eé? Súnzun kiyólla kene Ruáinga koumoré gail diyóre kiyólla tui engori beizzoti ódde? Toré natta fuaré, toré beizzoti no, endilla online ot beizzoti no. Toré gúca mari mari baade engori online ot dahá foribó. Toi óre hoi faribi de, Ruáinga koumoré gail dile kende? Ruáinga koumor nam dóriyoré next time honó ekkán video dó no lamabi tui. Yían toré icára gorí didde. Hotá buijjó né? Kiyólla goródde? Fura Ruáinga koume tor maaré suidde né ki? Náki tor bóinoré suidde de? Náki tor naniye suidde de? Ei, koume koulo. Tui manúic sinós tui? Kiyólla fura koumoré gail didde tui? Toré ze neki goijjé kosúri, ítare galali goribi. Toré tor elaka dóri gail diyé, tui ítare elaka dóri ítare hobi de. Tui fura koumoré, fura decóittare eén hoiyóre galali goribi, next time tor moot, óine, fura koumor átot ói zaibi. Ruáinga koumor fuain nasottún no, hóbordar. Yían acá gorídde, tor endilla doiyosóre aññí ziyán niki icára gorír, ei icárar mazé tui clear gorí bondó óibi. Tui zodi bondó ói no faros, tor kualor duk tui lekíbi. Tor siyára sai, tor siyára sai ore toré kessú no goríbo. Tui style fua, cúndor fua, cú sinos, natanzar fua natanza. Añár nozitonor mazé ziín niki thulki mari asé, iín natanzar fua natanza. Beçi fali no fari, beçi bára de din. Maa fali no fari, maaré bára de din. Bái boinain fali no fari, bái boinaindóre bára de din. Thulki mari giya. Óine? Aññí uitaré hoi bálobaci, ze niki fundor maa gus diyóre thiañ siné. Ar zonor muhtáj no. Ar zonor hotá no fúne. Gail no fúne. Ítare aññí support gorí. Ítare aññí fosón gorí. Nattó fuain, oçé Bangladecót zaiyóre, éçe zormo óiyo théla háiyore, Arkan no sinó, decóitta no sinó, Ruáinga no sinó, dec bidecór mazé settle ói faijjó mottor, fundu fuain boinnó, keén goródde, e fundu fuain ókkol. Hóbordar. Next time, endilla zodi record ókkol tuáñrar gín fúni, tuáñrare hái, yían mone raikkó. Acá gorí de aññí video re eddúr mazé céc goijjúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí raiba. Zodi hotábattar mazé bul tul ói tákile